Hola comunidad, aquí tenemos nuestro cactus cabecita de viejito, está preciosísimo. ¿Quieres uno en casa y quieres que te dure muchos años? Pues bueno, aquí te van algunos cuidados básicos. Necesita muchísima luz, ideal sol filtrado, riego debe ser muy poco, siempre deja que la tierra se seque por completo antes de volver a regar y sobre todo ponlo en una maceta con un drenaje perfecto. Nosotros lo colocamos en una maceta de barro, nada de charcos porque no lo soporta. Dentro de los mitos y las realidades que podemos encontrar en este bellísimo cactusito, que por cierto es de México, del estado de Hidalgo. Mito, ese pelo es suavecito y se puede acariciar. La realidad es que debajo hay espinas que duelen bastante. Mito, el pelo solo está de adorno. Realidad, es un mecanismo de protección natural contra el sol y la sequía. Es un cactus muy raro, curioso y lleno de secretos. Suscríbanse, denle like, compartan y hasta pronto.